video kami video kono mahani hai tini kita kaisa kita vlog video ko watwi sukhai tongna hadi di borkai tongjak prai 11 baji tongjak amu motori dikha tabu hingke angi ko gandhi nogose babu kata kuti kisa tui khayo hingke bupham kisa tongo kata kuti no hingke hondele tonnai te bupham hingke beson baisa dihini saw honto babu no channel nai tongra hingke na rok bahai tongwai khaklai kaham tongwai na hanei channel ko tan hingke please channel ko subscribe khainai jela kono all press khaina bari ang vlog video ni na dekwa ama video ko tui tongo hingke norong nai tongma tini video no pasal terus ko tak ndok watwi stamu tongo na hari aram nangoi tongoi to watwi khaiman iko mono hingke ang tabu khaino sombai sutui reinai hontalai tonigrana ko sarigo chakhi songna bangai hingke bupham no hingke ang beson bai sennai babu sawo beson bai sedi hini hingke beson butu jak hingke abono khai alka sui nargi tonjak tabu mono hontali nagrana kuta sekang iko bupham na hari bahai tha songo to kha mono no tabu kang sutui som tai beson duwinai sapigi nagrana kuta sekang iko sutui ri kha ujun khai abni anglo hingke somrnai iko ujun khai no tabu hingke beson no saka orai no sabulnai ongya hingke kisa tui ruina na ta ko kisa gono khai no sapiknai iko sapigi paikha bahai thasongoi tongkhanai di tabuk mono hontali painai sennai ta dur kili tongnai di ko iko mongkha tabuk hingke tikle paisinai butui saki ui ko tharok bai tikle tongo ang iko tabuk hingke bupham baja khaina bangai ang kalai boksari kha thok ri nai ujun khai aro nin thok okhona hingke ba kisa khaino ri kai ko tabuk hingke kaisa kai ri sinai ta iko kisa tongmaya gulo tabuk hingke filina bai grana ko dal bora hayong tongba kha watwi jora dal bora khai chama hai pura dal bora hayong tongba kha tai ko sakati besi jagya iko mukha tabuk hingke tikle paisinai bai thasongi tongma kha nai di awan dal bora haibo ngo awan serma haibo ngo tongha kajak khai pura iko tikle pe maya gulo taisa ri figunai Meni wating bagai puno belen jalan kah somjak nahan iko babu muya faitu bukha sariko katakutik bai chakhi songna bangai mangkhe loti iko yang bu muya tongo wati muya wati faisuka na hari asuke wati bangkha na hari ora wati buthai tor mani iko serengai tikle pai bai kha bahai thasongoi tonghanai bai ko watwi jora watwi bora rok sainai di iko amulu hingke thujak siko nuthuri rimani watwi phaiman bahai jang sijalia babu waisin khakuluk bosok ta suri bai khai ko amanu khaikelai tam jane takhum rong na hali biang khaisik bai bolongni watwi bthai kotor kalai mani khorang kotor khai shau kai gol drain ti tui thamarok khana to wi tong sini gramo ba watwi thak maya golota maksana han sosa to thai liya ayang na thai mani mukhrasi asugui sai pai kha kora thani ri mano iko boni dai bai imang mukhang sosa wone khonai rajak ri toni jago
o wansa phainei khnai rana hene asugui tongkhang hingke ba bwkhnai asuklo logya ko asugui tongphai ka hingke ba boni dai bo rarek narak sna hene ko rarek tongta iko ta khumlo hingke sapung phainei jalok phailayo sam pailayo kisa kan kisa iko maisai tonglayo amulun tomung mo hingke kisa ware kisa khibubo phungni muibo thok sukha watwi muya bai khakulo gosok chamani ko muya watwi muya ni belai favorite hingke o bhora to thok sukha norok bo khai chai nai de amloke maisana na yai ko bon nomuna maisana hingken bon hai bhora simi kaisa na hoi kaisa kisa sao kisa khibu khai tongbo hingke norok ati khai bhora khai chai nai de thongmani jai belai thok jakhangle tinin first time chamani babo sawui nai buda가네. 저도. 오 바바! 오 바바! Waduh jora sila mai jeta kam ka tong ba. 살타가 이거 사리가 함자잖아 한게 이거 다 많이 종이 동고 아무렇게 이거 비스킷 잡고 써무네 이거 뭐 hinke angtang mai rungal wa somudina nai tongo sakisa nai ko okata koti hontele jok bai muya sakisa nai ko hinke go tabu somui digrana ta mai rung no oro jang mai rung doi kiu ge hinke bai ko ang tabu muya helebina grana mai song to tin wa gusiri to mo hay muya kolok hinki bahan na no sakit sana no oh baba hadi kapalanya sukha di padan kana hadi baba hadi na singi tong hadi kaya ona subi sakhi ba kisa bela kotok khane ro nai chana muya sana je muya bamboo abu khuktam subage sala suri thani Tama? Bon buku pilih deh pete biskut tadi ini mah kipi sih dibaca kamu karas cuma siapa babu muya khai kelanya komas tak wah langsung kayu mah di pura karak mah dai muya khai kelai karak tuh kayu yang si warga kikerok ko hele be pekha o mai top si kyo ye khu ruk jak ble ko iko jak yo na bangai jamli balai khagena grana ko amo yang osi yang o iko jamli balai khagu tam jap sang na ya iko sakhi musong na bangai karaya tibok sarika tabukle sutari rikai ko te kisa manaharan basi sorone kisisa se iko somrei rika patokto tabuk hinke ko muya rong suina ang kisone ri bai grana kuta khas kai suina grana iko sumaya gulo tabuk kisone ri banya iko muya kison maya gulo iko tabuk ang mosok thangna bo suoi kisone ri nai iko suoi ra phegi kisone ri rikha aboni yagulo hinke jamri belaina bori risinai suune ko ri rikha
tabuk hingke kisa kole rinai thas khai kutuk hingke taisa karakhino kisoni sinai ta pro eko mokhai ka kamuk mosdeng chana phama eko katakuti tabuk hingke kisoni risinai kisoni tabuk thas khlai kutugra thu muyawan hulei irinane iko muyawan rina bangai muyawan holi pajagang yang hingki ko thas khai mukhana de tabo khigang kisone risinai ta muyawan nai ko kisone nai thas khai betha khai kole ri nai sirap sa tong hingke tikhle pasinai ta iko mukhani chakhai mui tabo hingke tikhle pasinai iko mui tikhle baya kon bayang tabo kakamu grubna bangai som roi alu tisar roi rika samung derari to nano ko tang phale wai to nang hari ta bon sukruk marwan em pen kisi tung wa ma nasa jung na hari tetu sui bai jak wa mayo oi mai khurenge himani tonan choye ko logi thanai pu kham kan logi thanai pumbo ko iko mai chalaina bangai mai khuri tong hatang ka muk mosteng ko yang otani chakhai moi ko nadi bhai tha song rong ha ni babu bayani bujikha babu ni hingke tinin video asungo malai fina next video hambai nai tongmai ma bangai support khaibai de